The second testimony that I want to share is of a, a, a woman. Obujurizi obwakabiri obu ndikwenda kugabanaho naitwe n'obw'omukazi. She was also part of the revival. Nawe akaba ari ekicweka ky'okugarura obusya. And she has shared her testimony many, many times. Agabaineho obujurizi bwe emirundi mingiho. And some people here may know her because she has shared her testimony publicly. Abantu baingiho abariya nibabaasa kuba nibamumanya ahabw'okuba yaarabgambireho baingi bariho. But I'll share her testimony because she always shares it. Niinyenda kubuha ahabw'okuba ataaha na. Woman had also been married when she was a young woman. Omukazi ogu nawe akashwerwa akiri omwishiki muto. And she had two or three children. Akagira abaana babiri nainga bashatu. But then the revival came and she got saved. Okugarura busya ku kwaizire, yaajunwa. She got saved and when she got saved her husband told her that you can you cannot have two uh, leaders in this house. Ku yaajunirwe ati, omwami we yaamugira ati, Aha tokwija kugira abeebembezi babiri omu ka emwe. If you want to follow Jesus, you go. Waaba nooyenda kukuratira Yesu waawe, irooko. But if you want to be my wife, you stay here and you, you come submit to my authority. Kandi waaba nooyenda kushwerwa, ogume aha onyorobere. The woman said she cannot give up Jesus. Omukazi yaagambira omwami ati, Nkaarekura ebindi, kwonka tinkaarekura Yesu. And so the husband sent, he said, okay, you go, go with your Jesus. Omwami yaamugira ati, Obwandamukize, yaamubinga na Yesu we. So he chased her away and he, and he refused her to, to go with her children. So she had to leave her children in that home. Yaamubinga kandi n'abaana yaabamwaka. And that was common, it happened many times in the revival. Ekyo kikaba kiri ekya butoosha, kikaba kibaho omu bunaku buri obwa revival. That when people would get saved, they would be chased from their homes, they would be, you know. Omuntu ku yaabaire ajunwa, bamubinga omuka nangwa n'abamwe babacwa. So she went in the camp of Barokore. Yaaza omu ruteerane rw'abarokore. And the Barokore gave her another husband. Abarokore baamuhingira omushaija ondiijo. Who was also a Murokore like her. Nawe owaabaire ari ow'ekikoosi nk'ekye. And they got married. Yaashwerwa. And they also moved to that area of Kiruhura. Nabo baaza omuri ekyo kyanga ekya Kiruhura. Now because she had had children in, in the other home, the first home, she knew that she was going to have children. Ahabw'okuba akaba yaazaireho omuri eka ei yaabandizemu, akaba aine okwikiriza ngu n'omuri egyo ei yaazamu naakuzaara. But one year, 2 years, 3 years, 4 years, she was not conceiving, she was not having children. Omwaka gumwe gwahinguraho, ogwakabiri, ogwakashatu, ogwakana, atarikutwara nda. But yet she knew that she could have children because she had already had children. Kwonka akaba naamanya ati ninzaara ahabw'okuba naarazaireho. And this was before there were any medical testing or anything. Ebi bikabaho hatakabaireho marwariro agarikukyebera kumanya ekizibu ekiri aha mushaija nainga omukazi. But she knew that she could have children. Kwonka akaba naakimanya ngu naabaasa kuzaara. And all the neighbors and friends and the other Barokore were having seven, eight, nine, ten children. Kwonka abariraanwa bagyenzi be omu kujunwa okwo bakaba baine abaana mushanju, munaana, ikumi. But they were together and there was no child. Kwonka baaguma hamwe n'ogwo mushaija, kwonka akeereere kaabura. So the pressure on this woman, on this wife was too much. Finally she made a plan. She said, I have to get a child. Hati ebigambo by'abantu byaba bingi aha magara g'ogwo mukazi, nawe yaagamba ati, Ka ngiye, obundi nkaatungayo akaana. So she made a plan and she said, When my husband goes away in the mission, Yaagira ati, Omwami wangye ku areeba agiire omu ruteerane nanka. Because those days they would go for a mission for 2 weeks, 3 weeks. Obunaku obu bakaba bagyenda omu mishani kubuurira engiri wiiki ibiri nainga wiiki ishatu. So when he goes in the mission, Yaagira ati, Ku araagyenda omu kiteerane. there is a boy in the cows, one of those Barisa, she said, I will call him and sleep with him and I will conceive. Hariho akatsigazi ka hariya akakuriisa ente, niinyija kukeeta turaare hamwe obundi nkaatwara enda. And when I conceive, I will tell my husband that now God has answered our prayers, we have gotten a baby. Ku ndaareebe naatwara, omwami niimugambira nti, Aa, Yesu akikozire. So the husband prepared to go for the mission. Omwami yaayetebeekanisa kuza omu kiteerane. He left the home. Yaaruga omu ka. And the woman now prepared herself for the other meeting with the other boy. Madamu yaatandika kwetebekanisiza okubugabugana ka koojo. To call the boy to come so they can have their meeting. Kweta akoojo ngu baije babugabugane. So when she was about to go out to call the boy. Ku yaabaire naakyetebeekanisa kuza kweta akatsigazi. She was going to go down the hill, then she sees her husband coming up the hill. Akaba aine kugyenda kutakira omwami, areeba omwami we baaza omu kahanga, baimukayo bati nibahwera, yaata oti yoo. She's going down the hill, then she sees the husband is coming back. Ku yaabaire naashuuma ati, yaaza kureeba omwami we naatuuhuuka naagaruka. And when she saw the husband, she felt the, the Holy Spirit speak to her and say, You see what you are about to do. Ku yaareebire omwami naija, Omwoyo Arikwera yaamusingisiriza ati, Nooreeba eki waawaaza kukora? And, he, and the Holy Spirit said, You must confess your sin to your husband now, now. Omwoyo yaamusingisiriza ati, Oine kugambira omwami waawe eki waaba oriyo nooza kukora. She ran down to the husband, she said, Onsaasire, I was about to go and do this and this and this. Yaataragaza naizira omwami we yaamugambira ati, Please forgive me, obu naaba ndi omuhanda naija kwitsa akagwa aka na kariya. And the husband embraced her and he said, I forgive you. And he said, Let's stay together with Jesus. Omwami yaamugwa omunda yaamugira ati, Mukyara naakusaasira, reka twegumire na Yesu waitu. That couple stayed together for over 50 years. Abo bashweraine bakamara hamwe emyaka 50. They never had a biological child. Tibaratungire kaana akaarugire omu nda yaabo. But they had many spiritual children. Kwonka bakazaara abaana abandi ab'omwoyo. When the husband died, because the husband died, the wife is still alive. Omushaija we ku yaatwairwe, ahabw'okuba omushaija we akatwarwa, kwonka omukazi akiriho. On the burial of the husband. Aha izooba eri baaziikireho iba. The wife gave her testimony, this testimony which I'm sharing. Omukazi ogwo akaha obujurizi obu ndiyo ningabanaho naiwe. And she said, Ruhanga asiimwe, I've overcome, now all that's waiting for me is my crown. And she said. Those are two testimonies. Obwo nibwo bujurizi bubiri. Because when you encounter Jesus. Ahakuba ku orikubugabugana Yesu. You have to die. Nooba oine kufa. The flesh has to die. Omubiri gwine kufa. Sometimes today in the church we don't like to talk about these things. Obumwe omu makanisa gaitu titwenda kugamba aha bintu nk'ebi. We only want to talk about blessing, God is going to bless you, God is going to bless you. Twenda kukunda kugamba Mukama naija kukuha omugisha, naaza kukuha omushumaari gw'enyonyi n'egaari y'omwika. But the truth is Kwonka amazima nigagira. That if you want to walk with Jesus. Waaba nooyenda kurubatsa hamwe na Yesu. You have to die. Oine kufa. Nimundeeba aha nindubata. But I am a dead person walking. Ndi omutumbi kwonka oguriyo nigurubata. I died long ago. Nkafa kare. Long ago. Nkafa ira. And it's only when you die. N'obu bwonka obu orikufa. To the flesh. Okafa aha mubiri. That you can live. Aho niho orikutungira amagara To the spirit. omu mwoyo. So I'm going to share my testimony, I wouldn't be here. Nkabaire ntari aho muri Mbarara n'omu kiteerane ekyo kya Light Up Ankole. I wouldn't be in Luwero, I wouldn't be in Masindi, I wouldn't be in Covenant Nations Church, I would, I would be doing my own things. Tinkabaire naagira omu nteerane eza Luweero, eza nkahi, nkabaire ntari na muriisa omu kanisa ya CNC, nkabaire ninkora akahugya akandi. But when you Kwonka ku orikubata hamwe na Yesu, you have to die. oba oine kufa aha murimo. And when you die, Kandi ku orikufa, you live. otandika kugira amagara. I came, I got saved when I was 11 years old. Nkajunwa nyine emyaka 11. To me, nobody, I was not in the church, I was not in the crusade, I, I heard the Lord's voice. Tihaine owambuuriire engiri, nkaba ntari mu kanisa, nkaba ntari aha kiteerane, nkehurira eiraka rya Mukama. I was going home from school. Nkaba ndiyo ningaruka omuka ninduga aha ishomero. I was in the car going home, I was in P5. Nkaba ndi omu motoka, ndi omu kya, nkaba ndi omu kyakataano obwo nintaaha. I was in the car and my younger sister we were together. Nkaba ndi omu motoka omwo na murumuna wangye. And I heard a voice. Naahurira eryo My eiraka spirit. omu mutima gwangye. And the voice said, Follow me. Eiraka ryangira, Nkurata. I heard it so clear. Nkarihurira gye. It was so clear that I thought someone had, had said it. Okumanya ngu nkarihurira gye, nkahinduka washusha ngu haine owaakingambira ondi aha rubaju. I looked around to see if, if someone was talking to me, my sister or some, the driver or someone. Naatandika kureebareeba naagira nti, Driver niwe yangambira nainga shi ni murumuna wangye ogu? But everyone was, was quiet. Kwonka buri omwe akaba ari omukye. I kept quiet again. Naacureera. I heard the voice again. Naahurira eiraka ogundi murundi. Follow me. Ryangira ngu, Nkurata. I spoke in my heart. I said, Who are you? Naayegambira omu mutima gwangye ndikwebuuza ngira nti, Beitu iwe oba oha? He said, I am the Lord Jesus. Yangambira ati, Niinye Mukama waawe Yesu. And he said, I want you to follow me all your life. Yaagira ati, Niinyenda onkuratire ebiro byona eby'amagara gaawe. Yesu, ori mwana gwa ndiga, omusaayi gunaziza, nebaza Yesu Omurokozi. I'll follow you, Lord. Eiraka eryo naarigarukamu ndikugira nti, Niinyija kukukuratira, ai Just Mukama. that, just that. Ntyo, ntyo. When I reached home, Ku naahikire omuka, I was a new creation. nkaba naahindukire ekihangirwe ekisya. I had entered the car as the old man. Nkataaha omu motoka njwaire omuntu ori owaira. When I got out of the car, I was a new creation. Ku naabaire ninshohora nti omu motoka, nkaba mpindukire ekihangirwe ekisya. I don't want to take a long time, but that relationship with Jesus, Tirikwija kutwara bwire buraingwa kwonka nyenzire kukugambira ngu egyo nzaare hamwe na Yesu. It became the everything in my life. Kakampindukira byona omu magara gangye. I would love to, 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 to talk to Jesus. Ninkunda kugaaniira na Yesu. I would love to pray and to read the Bible. Nkakunzire kushaba n'okushoma Ekigambo. I would love, when I'd come home from school, I'd want to go in my room and talk to Jesus. Nkankunda naaruga nta aha ishomero kwekinyira n'omu kashengye kangye ngambe na Yesu. There was no church, there was no fellowship, but I would want to talk to Jesus. Nkaba ntaineho kanisa, ntaine ruteeraniro ab'eishe-emwe ahu bari, kwonka nkahurira nintenga And kugaaniira na Jesus Yesu. was my friend, and he would, he would talk to me and he would help me. Yesu yampindukira omunywani, omunyamukwago kandi yampwera. And my relationship became so close because he was my friend. Enkoragana yangye ya Yesu yaatwiriza hamwe haihi ahabw'okuba akambeera omunywani. And I continued to grow in my relationship with God. Naagumizamu ninkura omuri egyo nkoragana yangye nawe. And I grew up, and as I was going to senior and preparing to go to university, Ndikukura, ndikuza omu siniya, ndikwetebeekanisiza kuza omu yunivasite. I had a plan of becoming a doctor. Nkaba nyine enteekateeka y'okuba omushaho. That's what Apostle Batambuze was talking about. Nikyo Ow'eishe-emwe Ntumwa Batambuze yaaba naagambaho. I had a whole plan that I'm going to be a doctor, I'm going to study medicine, this is what I'm going to do. Nkaba naaherize kwetebeekanisa kutandika kushoma za aspro na aspirin ngu nkaabaasa kuba omushaho. When I was going to university, I applied to study medicine. Ku naabaire ninshaba kunyikiriza omu yunivasite, naahandiika n'okushaba ngu niinyenda kuba omushaho. When I went in the first year, Ku naagiireyo omu mwaka gwangye gw'okubanza, I began to know that God was changing the plan for my life. Naatandika kumanya n'okwetenga ngu Ruhanga ariyo naahindura entebeekanisa y'amagara gangye. I saw an image of two roads separating. Naareeba ekishushani ky'enguuto ibiri zirikutaana. One road was a wide road, a big road. Oruguudo rumwe ruhango rugarami. Another road was a small road, like a, just a path. Orundi ruguudo kakaba kari akahanda kakye karikushenshebuka. And when you have walked with God for some time, you can know when He's with you or when He's not with you. Waaba waarubatireho na Ruhanga kumara akaire, noomanya oti hati aha Ruhanga mwine nainga omuri eki tiimwine. So I could see in my heart, in my spirit, I could feel that this plan of being a doctor, God is not with me in it. Natandika kureeba omu mutwe gwangye ngu omu naama yangye y'okuba omushaho, Ruhanga naabaasa kuba atagirimu. And I couldn't understand why doesn't God want me to do this? I thought this is a good thing. Kandi nkaba ntarikukikyenga ahabwaki Ruhanga atarikwenda ngu mbe omushaho. Kwonka nkaba nindeeba ngu n'ekintu kirungi. One day I was go in my second year, going to start my second year. Ndikuza kutandika eizooba rimwe omwaka ogwa kabiri. I went for a retreat somewhere with some friends, we went out of the city. Twagira ahu twazaho na banywani bangye kuhuumuraho aheeru y'orurembo. And I woke up in the morning to pray. Naimuka omu kasheeshe kushaba. Because I felt this struggle in my spirit. Ahabw'okuba nkahurira okufukaana omu mwoyo gwangye. I went to sit near, there was a lake, I went to sit by the lake. Naagyenda hakaba hariho nk'enyanja, naashutama aha rubaju rw'enyanja. And I started to pray, I felt the presence of God come. Naatandika kushaba, naahurira okubaho kwa Ruhanga kwaija. And the voice, that voice which I knew so well. Eryo eiraka eri naabaire nimmanya gye. He said, You're not going to be a doctor. Naaruhurira ryangambira ngu, Torikwija kuba mushaho. And when I heard that voice, I felt like someone had kicked me in my, in my stomach. Ku naahuriire eryo iraka, waashusha ngu omuntu yanteera omugyere gw'omunda. I said, But God, that's my plan, that's what I want to do, that has been my plan since I was a child. Nangamba, Ruhanga, ekyo nikyo kitaakire ekirooto kyangye, nikyo ntaaniitenga ngu mbaase kuba kuruga ndi omu bwana. And the Lord said, I have a different plan for you. Mukama yaagira ati, Nkwiniire enteekateeka yangye endiijo. And he said, You can follow your plan. Yaagira ati, Mbwenu kiri ahariiwe kukuratira enaama yaawe. Or you can follow my plan. Nainga okuratira eyangye. But I said, But if I follow my plan, will you still be with me? Naanye naamubuuza, Beitu ku naakukuratira enaama eyangye, noija kuba okiri naanye? And he said, I will still be your God. Yaagira ati, Eego, niinyija kuguma nkiri Ruhanga waawe. But you would have missed your purpose. Kwonka nooza kuba waafeerwa okutamburira omu kigyendererwa kyawe. So I cried, I cried, I cried. I could feel that something is dying, something is dying. Nkarira, naarira, nkaba ndi nk'orikuhurira ngu haine ekiriyo nikifa. But I said, Lord, I'll follow your plan. Kwonka naimutsya emikono nagamba nti, Ruhanga, ka nkuratire enaama yaawe. But I said, if it's you who's talking to me, Naagira nti, Ku Mukama. When I speak to my parents, when I tell them that I'm changing my course. Ku ndaagambira abazaire bangye nti nimpindura eki naaba ninkora omu ishomo tikyo nkirikwenda kugumizamu. They will understand they will, and give me their blessing. Reka bakimanye bakyetegyereze bampe omugisha gwabo. So I, time passed, I came back home, I shared it with my parents, Naija obwire bwahika nagaruka omuka nakigabanaho n'abazaire bangye. and I told them, I think God has a different plan. This is not the plan that God has for me. Nabagambira nti nikireebeka Ruhanga aine ekigyendererwa ekindi n'amagara gangye eki And they asked me questions about why are you changing and this and that. Bambuuza ebibuuzo bingi ahabwaki nohinduka, nohindura eishomo eki n'eki. Finally, when I answered their questions, they said, You go ahead and do what God has told you to do. Aha muheru bangambira ngu. I went and changed my major. I started, I studied political science. Nagyenda nashaba omu ishomero bampindurire, natandika kushoma kandi eby'obutegyeki That's what the Lord had directed me to do. Nk'oku Ruhanga yaabaire anyebembeire. And I continued and I finished school, I graduated. Naagumizamu ninshoma, naaheza eishomero, naajwara. I came back home, I met a very handsome young man and we decided to get married. Ah, ku naagarukire omuka naabugabugana n'ekyojo. Akaba ari murungi, naamukunda twashanga kushwerana. We got married. Twashwerana. We started our life. Twatandika amagara gaitu. And I now knew that now I'm in, my life is going in a straight line. Naamanyira kimwe ngu amagara gangye hati gari aha musitaari na Mukama Ruhanga. We, we started our business, we, were, we had our first children. Twatandika eshuburo zaitu, twazaara omwana waitu w'okubanza. Our first two children. Abaana baitu b'okubanza. Now when my, our second child was born, Hati omwana waitu wa kabiri ku yaazairwe, I started having this vision. Naatandika kutunga oku kworekwa. It was from 2005 to 2006. Gukaba guri omwaka gw'enkumi ibiri nka n'etaano enkumi ibiri na mukaaga. I started seeing this vision of Africa. Naatandika kureeba oku kworekwa kwa Africa. The continent of Africa. Eki kizinga kya Africa. And in the vision it was the continent was dark, it was very dark. Omu kworekwa ekizinga kya Africa kikaba kiijwire omwirima. But then I saw a small light. It started as a very small light. Kwonka naareebamu nk'akeererezi kakye kakatandika nka kakye. It started coming out of Uganda. Kaatandika kwaka nikaruga omu Uganda. It was a small light that started growing, growing bigger and bigger. Kakaba kari akeererezi kakye kaatandika kugyenda nikakura, nikakura, nikakura nikahangwa. And it would go in circles, the light was going round in circles. Ekyererezi kikaba nikigyenda nk'omu nkurungo nainga shi omwetoorooro. Until the whole country, the whole of Uganda was full of light. Okuhitsya eihanga rya Uganda ryona ribaire riijurira kimwe omushana. And then the light went out of Uganda, it went to East Africa until the whole East Africa was full of light, then into Africa, then into the world. Naareeba omushana gwazingaho East Africa yoona, gwaruga omu East Africa gwakwata Africa yoona, naareeba kandi gwabugira kimwe ensi yoona. And I heard the Lord's voice. Naahurira eiraka rya Ruhanga. Out of what was called darkness. Naagira ati, Ahari eki eki waabaire nooreeba nk'omwirima. Will come a great light. Nihaija kurugamu omushana gw'amaani. And he said the light will come from within you. Kandi yaagira ati, Omushana ogwo nigwija kutandikira omuriiwe. It will come from within in, in, in the person. Nigwija kutandikira omu muntu, guruge omu muntu. He said just like a man is changed when his heart is changed. Yaagira nk'oku omuntu ahinduka omutima gwe gwahinduka. He, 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 I, I asked him, I said, why is the light coming out of Uganda? Namubuuza nti ahanki eki kyererezi nikiruga omu Uganda? I said, is it because I am a Ugandan and you're speaking to me? Nagira nti nikiba kityo ahabw'okuba ndi omunya Uganda kandi oriyo nogamba naanye? And he said, no, Uganda is the heart of Africa. Yaagira ati, Uganda n'omutima gwa Africa. And he said, just as the heart is changed, a, a man's life is changed when his heart is changed. Kandi yaagira nk'oku omutima gw'omuntu gwaheza kuhinduka na weena akahinduka. As Uganda aligns with God's redemptive purpose. Uganda ku eraataahe omu bigyendererwa bya Ruhanga eby'okucungura n'okujuna. It will have a domino effect in the rest of Africa. Ekyo nikiija kuzaaruka aho kigyende nikikwata n'amahanga agandi goona aga Africa, egyo mibibo ehikye hoona. Blowing a trumpet. Naareeba omuntu naateera enzamba. And when the person was blowing the trumpet, the light which was shining brighter and brighter. Ogwo muntu ku yaabaire aba naateera eikondere eryo, ekyererezi kigyenda nikihanguha, nikihanguha, nikihanguha. And I asked the Lord, Who is the one who is blowing the trumpet? Naabuuza Mukama, N'oha ogwo oriyo naateera eri ikondere? And he said, You are the one who is blowing the trumpet. Yaagamba ati, Niiwe oraateere eikondere ryangye. So that vision, I kept seeing it for a whole year. I kept seeing the same vision all the time. Talking about Africa, talking about light, talking about blowing a trumpet. Nkareeba okwo kworekwa haihi okumara omwaka gwona. Nindeeba Africa, nindeeba enzamba, nindeeba okuteerwa kw'enzamba. And again I could feel that there's something that God wanted me to do. Kandi nkaba nimpurira omuriinye ngu haine eki Ruhanga arikwenda kukora. But I had my own plan, I wanted to do my business and do my things and I was very busy in my own life. Nkaba nyine kwonka enteekateeka zangye niinyenda kukora eby'obushuubuzi, nkaba nyine bingi ebi ndikwenda kukora, amagara gangye gaine ebi ngabaire ningakora bingi. But I could feel this God pushing me in this direction. Kwonka nkampurira Ruhanga ari nk'orikunyebembera ngu nkwate ogwo muhanda ogu arikwenda ngu And I ntuure. saw those two roads separating. Naareeba ezo nguudo ibiri nizitaanuukana. There is the big road, the wide road. Oruguuto oruhango. And then the small narrow road. Na kariya akakye akarikushenshebwa. In 2006 I was going for a conference. 2006 plane. Ku naabaire ndi omu nyonyi. I heard the Lord speak to me again. Naahurira Mukama naagamba naanye ogundi murundi. He said, You are going to have to make a decision. Yaagira ati, Nooteekwa kusharamu. You either follow me or you follow your own way. Okunkuratira nainga okukuratira omuhanda ogwawe. But you can't do both. Kwonka tokabaasa kukora byombi. You have to choose. Oine kutoorana. Where you're going to go. Ni nkahi ahu oraatoore? So I started crying, I said, Lord, you know that I love you, you know that I'll do whatever you want me to do. Naatandika kurira, naagira nti, Mukama, noomanya ku ndikukukunda, ku nyeteekateekire kukora kyona eki orikwenda ngu nkore. He said, you, Are you going to do what I'm telling you to do? Yaagira ati, Nooza kukora eki ndikukugambira ngu okore? And I said, Lord, I will do, I surrender, I will do whatever you want me to do. Naamugira nti, Mukama, naayoroba, niinyija kukora okukunda kwawe. I didn't know what he wanted me to do, I didn't know what the light meant, I didn't know anything, but I knew that God wanted me to surrender. Nkaba ntarikumanya eky'okukora, oku ndaakitwaze, kwonka Ruhanga akaba naanshaba ngu mmworobere. When I made that decision to surrender. Ku naacwiremu okucwamu oku kw'okumworobera. That's when I saw the name Covenant Nations Church. Aho niho naareebeire eiziina Covenant Nations Church. I saw it like a, a sign in the sky. Nkakireeba nk'akamanyiso omu mwanya. Like a, a chapa in the sky. Nkakareeba nk'ekyapa omu mwanya. Said, Church, what does that mean? Nagamba nti, Ekanisa, eryo n'eiziina ki? Because all this time God had not mentioned the, the word church. Omu bunaku obu bwona Ruhanga akaba atakangambire aha kigambo ky'ekanisa. It was only when I surrendered that he said now the church. Nibwo buri obu naayoroba, ku naaherize kworoba nikwo ekigambo ekanisa kikaija. I spoke to my husband during this conference, we kept on talking about what we felt the Lord was telling us. Omu ruteerane omu twaguma tugaaniira n'omwami turikugaaniira aha ki Ruhanga arikugamba naitwe. And we said when we go back home, Twagira ngu ku turaagaruke omuka, we are going to do three things. Tuza kukora ebintu bishatu. We are going to first call all our family and our friends. Eky'okubanza tubanze tweta eka yaitu na n'abanyamukago. And we are going to share with them this vision that God is giving to us. Tubagane nabo eki kirooto eki Ruhanga ariyo naatworeka. If even one of them says, Are you mad? Have you gone mad? Then you'll know that God you are not in this. Ku haraabugeyo omwe akagamba ati, Mwagwire rushi bantu mwe, tumanye ngu Ruhanga eki takirimu. So when we came home, we called our friends, our family and friends. Ku twagarukire omuka, twayeta eka yaitu, twayeta na banywani baitu. My sister is here, she should stand up and, and, and wave to you, that's my older sister. Twabagambira oku kworekwa. And all of them agreed and said, This is what God is saying at this time. Boona baatamu sitampu baagira ati, Eki nikyo Ruhanga ariyo naakwendeza akaire aka. Eh, so So I was hoping that they were going to say, You are mad and that's crazy. But all of them said, This is God and we are going to support you. Nkateekateeka nibaza kugira ngu waagwire rushi, kwonka kandi nkaza kureeba eka yoona neeyimuka neegamba eti, Okwo nikwo kukunda kwa Ruhanga. The next thing, we didn't know where we were going to have the church. Where is the church going to be? Ekyakuratsireho tukatarikumanya ekanisa egyo neeza And when we kutandikira. were talking, some people said you can start it in a hall, you can start it in a hotel, you can rent a room. Ku twabaire tugaaniira abamwe baagira ngu nibaza kutandikira omu hoteeri, abandi nibaza kupangisayo akashengye. But my husband Odrek said, But why don't we start it here at home? Omwami wangye yaagamba ati, Beitu kandi ahabwaki tutatandikiraho omu ka yaitu? Because our home, we had a compound, a big compound. He said, Why don't we start it here outside? Ahabw'okuba omu ka yaitu twineho embuga mpango. Yaagira ati, Ahabwaki? The second thing that we had asked. Hati ekyo n'ekintu kya kabiri eki twabaire turikubuuzaho. And the third thing also which we had asked the Lord, he also answered us. N'ekya kashatu eki twabaire nitushaba Mukama Ruhanga nakyo akakitugarukamu. So God answered all the three things that we had asked him. Ebyo byona bishatu Ruhanga yaabigarukamu ebi twabaire tumushabire. And the church was born. Ekanisa yaazaarwa. And the church was in our home for 3 years. Ekanisa ekamara emyaka eshatu omu kibuga kyaitu. Until finally it went out of the home and got its own place. Okuhitsya obu yaarugire omu kikaari. All these missions. Egyo kanisa ya CNC niyo erikukora ezi nteerane zoona ezi murikureeba. But in my heart I still had questions. I still, I thought that God was going to bring a real reverend. Kwonka omu mutima gwangye nkaba nkiinemu ekiteekateeko kye ngu Ruhanga naaza kureeta Reverand oriya. I thought that God had called me to just warm the seat until the real reverend comes. Nkaba ndya ngu Ruhanga ari antaireho kugira ngu mbe nintagasa orubuga n'entebe okuhitsya Reverand ondiijo obu araije akatwara ekintu omu maisho. I was waiting for someone like, I don't know if it's a Bishop Nathan is still here. Tindikumanya oba Bishop Nathan ari aha. I was waiting for someone who looks like Bishop Nathan Ahimbisibwe. Nkaba ninteekateeka ndikureeba nk'omuntu orikwenda kushushana nka Bishop Nathan Ahimbisibwe. Somebody who has a collar. Omuntu oine eisanga. Somebody who has been to seminary. Omuntu ogiireho omu seminaariyo. Someone who looks like a reverend. Omuntu orikureebeka nka reveranda. So I would do the work of a pastor, but then I would also do my own work. Nkaba nkora omurimo gw'okuba omuriisa, nyongyera nkora n'emirimo yangye endiijo. So we had very good elders who were supporting us with this work. Tukaba twine abakare b'ekanisa barungi ababaire nibatushagika omu kukora omuri ogu murimo gwa Ruhanga. And I was hoping and praying that one of these elders is going to. Omu k'omuriisa. So the elder would be here, Elder Andrew is standing in the place of our elder. Hati ogwo ni Andrew, Elder ayemereire omu mwanya gw'omukande w'ekanisa. And I would speak to Andrew and I would say, Andrew, I'm going to go to the farm, now you lead the church. Nkangambira Elder, Imwe mukama w'omuringa, reeba omuringa gwawe. So after that I would go back to the farm. Hanyuma nkiheza ekyo ngarukayo nza aha faamu. And I was waiting that who is the leader, the real reverend, the real person is going to come. Nyebuuza ndikugira nti omwebembezi omukuru w'ekanisa egi naaza kwija ryari? But every time I would come back they would say, ah, now you have come here, take over the Buri kaire koona leadership. ku naabaire nga. One day I was at the farm, I was praying for my own things at the farm. Eizooba rimwe nkaba ndi aha faamu ndiyo ninshabira ebintu byangye ebindi. I was praying for my work, I was praying for my business, I was praying for this. Ninshabira emirimo yangye, ninshabira bizinesi zangye. And God spoke to me. Ruhanga yaagamba naanye. And he said, why did you leave your post? Yaagira ati, Beitu. He said, don't you know that you are a soldier? Yaagira ati, Torikumanya ngu iwe ori omujaasi? And I gave you a post. Nkakuha ahu oine kwemerera. But now you have left your post. Kwonka ahu oine kwemerera ohatsigireho waaza ahandi. He said. Niho orikwenda ngu mbaase kuba? And he said, that's the post I want you to be. Yaagira ati, Aho niho ndikwenda ngu obe. He said, if you stay in this place. Yaagira ati, Ku oraagume omu mwanya ogu. And I died again. Naayongyera naafa ogundi murundi. And I went back to my post. Naagarukayo aha mwanya gwangye gw'okurindira. Kwonka timwakiri mu mwanya guri ogu Ruhanga yaabateekateekyeire kubamu. God told you to do something long ago and you haven't done it. Ruhanga aine eki yagambire ngu omukorere ira, kwonka okijemire tokakikozire. Eki waakora kwonka waabura kukikora. Or you are doing like me, he told you to do something and you're doing it halfway, you are doing a bit of it and then you are doing a bit of your own thing. Nainga nookora nkaanye, nkabakoraho ekicweka, noija kukora ebindi. Naiwe nookoraho ekicweka okisiga kitakahweire. So when I returned to my post. Ku naagarukire omu mwanya gwangye. And I died again. Naafa ogundi murundi. And I said, Lord, if this is what you want me to do for the rest of my life. Naagira nti, Mukama, ku oraabe nooyenda ngu eki mbe nikyo naakukorera ebiro byona eby'amagara gangye. I surrender. Naakwe. The Bible says. Baiburi neegira. I have been crucified with Christ. Nyowe nkabambwa na Kristo. The life I live. Amagara gangye agu ntwireho. I live by faith. Ngatwiremu omu kwikiriza. In Jesus Christ. Okurabira omuri Kristo. Who gave his life for me. Ogwo owahaireyo amagara gye ahabwangye. And that's why everywhere I go. Nikyo orikureeba hoona ahu nza. Revival has to follow me. Okugarura busya kwine kunkurata. Because my sacrifice is on the altar. Ahabw'okuba ekitambo kyangye kiri aha itambiro. The sacrifice is on the altar. Ekitambo kyangye kiri aha itambiro. The sacrifice is what? Ekitambo ekyo niki? It's you, it's you, it's your life. He wants you to be a living sacrifice. Niiwe n'amagara gawe. Nayenda ngu obe ekitambo ekihuriire. When you Eego nooba ohuriire abantu bakureeba orikugyenda kwonka okafa kare. And so everywhere I go. Hati hoona ahu nza. The fire of God has to fall. Omuriro gwa Ruhanga gwine kushuuma. Everywhere I go. Hoona ahu ndikuza. Revival has to come. Okugarura busya kwine kushuuma. Transformation has to come. Okuhindura kwine kushuuma. Demons have to flee. Emizimu eine kuhunga. Because my sacrifice is on the altar. Ahabw'okuba ekitambo kyangye kiri aha The itambiro. sacrifice is your life. He wants your life. Ekyo kitambo niiwe, nayenda amagara He wants gaawe. you. He wants you. Nayenda iwe, nayenda iwe. You can give him your money. Noobaasa kumuha empiiha You zaawe. can give him buildings. Noobaasa kumuha ebyombeko. You can give him everything. Noobaasa kumuha byona. But if you haven't given him your life, Kwonka waaba otakamuhaire magara if you gaawe, haven't put yourself on the altar, otakeeteire aha itambiro. Do you know my Jesus? Beitu noomanya Yesu wangye? Because if you know my Jesus, Ahakuba waaba noomanya Yesu the wangye, one who I know, ogwo ou ndikumanya, he will ask you to die. Naija kukushaba okufa. But when you die, Kwonka ku orikufa, everywhere you go, life will come. Hoona ahu oriza amagara You. Hoona ahu oriza amagara garyakukurata. Because it's no longer you who lives. Ahakuba tari iwe okiriho ohuriire. But Christ is living in you. Kureka Kristo niwe ogwo orikuba naabaho omuri iwe. And when I speak about Jesus. Ku ndikugamba ahari Yesu. I feel like crying. Nimpurira nk'okurira. Because my life is bound up in him. Ahabw'okuba amagara gangye gasherekirwe, gashembirwe. My past is bound up in him. Ebyangye ebya ira bikashembwa omuri we. My present is bound up in him. Ebya hati bishembirwe omuri My we. future is bound up in him. N'ebyangye ebya nyentsya bishembirwe. If you remove Jesus from me, there is nothing, there is nothing left. Wanyihaho Yesu, tihariho ekindi ekiraabe kitsigaire. It's like you remove the engine out of a car, there is nothing left. Ni nk'oku orikwiha yingini omu motoka nihaba hataine ekindi ekitsigairemu eky'amagara. I want us to stand up. Niinyenda twena twemerere. Children of Barokore. Noobaasa kuba omwana w'abarokore. You may have parents who are saved and grandparents and everybody, but you have never gone through the door. Kwonka otakarabaga muri eri irembo. You yourself, you have never gone through the door. Iwe nk'omuntu tokarabaga muri. Today is your day. This is the reason that this mission has come here. Eizooba eri n'eizooba ryawe, nikyo aha nikyo ekiteerane eki kibaireho. If you want to recommit your life to Jesus today. Waaba nooyenda kwongyera kugarura busya amagara gaawe All kugaha of Yesu. this is called Light Up Ankole for Jesus. It is for Jesus. Eki kyona eki orikureeba n'okwatsa omushana omuri Ankole n'ekya And Yesu. everything that will happen tomorrow and the other days will be so easy if you surrender today. Kandi byona ebiraakorwa nyekyakare n'ebiro ebindi nibiza kukworobera ku waakumwehongyera I want to eriizooba. ask you to come, come to the front. Niinyenda kushaba iwe ori. Jesus. Waaba otakamanyire You Yesu come to wangye, him now. He's here. ija, ija ari aha. He's here for you. Ari aha ahabwawe. Come to him. Ari aha Come, ahabwawe. there's room. You come to the front. Ija omwanya gukiriho nooyenda If kumwehongyera. you are, you come to him. Ija ahari. Come and repent and say, Lord Jesus, I need Yesu you. ninkwetenga. Jesus, I need you. Yesu ninkwetenga. Oh, Lord Jesus, I need you. Yesu ninkwetenga. Forgive me for my sins. Nsaasira ebibi Forgive me byange. for my sins. Nsaasira okutahikiirira kwange. Forgive me for my sins. Nsaasira ahabw'okutakworobera Forgive Yesu. me for fighting with you. Nsaasira ahabw'okuba Lord, forgive me. Mukama I nsaasira. repent today. Ninyeteisa eri izooba. Forgive me, Lord. Nsaasira Have Mukama. mercy on me, Lord. Ngirira embabazi Ruhanga. Have mercy on me, Lord. Ngirira embabazi Forgive me. Ruhanga. Come, there's still the Lord Jesus. Mutakira okugambira oti ija Mukama waitu Yesu. Surrender, I surrender. Say, I surrender, Gamba Lord. oti ninkwehongyera, I ninkwehongyera. surrender to you. Ninkwehongyera I Mukama. surrender to your purpose. Ninyehongyera I ebigyendererwa surrender to byawe. your will. Lift up your hand. Lift up your Mwimuse hand. emikono yawe, mwimuse emikono yawe omu mwanya Even those in mwine. the tent, lift up your Nimwe hand. abari omu mahema mwimuse emikono Lift up yanyu. your hands as a sign of surrender. Mwimuse emikono yanyu nk'akamanyiso Say, k'okwehonga. Lord, I surrender. Gamba oti Yesu I ninyehongyera. surrender to you. Ninkwehongyera ebiteekateeko I byangye. surrender my body to you. Nimponga y'omubiri I gwangye. surrender my future to you. Nimponga ebyanyensi I surrender byangye. my destiny to you. Nimponga orugyendo rwange Your will, rw'amagara. not my will. Okunda kwawe kuri kwo kuri What you kwange. want, not what I want. Iwe eki orikwenda kibe nikyo kitari What you kyangye. want, not what I want. Eki orikwenda kibe nikyo kyakorwa kitari I kyangye. surrender, I surrender. Ninkwehongyera, I ninkwehongyera. surrender, Lord. Ninkwehongyera I Mukama. surrender, Lord. Ninkwehongyera I Mukama. surrender, Lord. Ninkwe- Today, Yeteise mushabe okusaasira eki kiro. ask Him for forgiveness today Mushabe okusaasira eri izooba. and make a decision today Sharamu eri izooba. that from this day forward, Ogire oti okuruga eri izooba n'okweyongyerayo. you're going to live for Jesus. Noija kubaho ahabwa Yesu. You're going to live for Him completely. Noija kubaho ahabwe wenka. You're going to live for Him 100%. Noija kubaho ahabwe igana ahari indi. Thank you, Lord. Yebare Mukama. I'm going to ask some of the pastors who are there to come. We're going to lay hands on the people who are here. Please come. Ninza kushaba abare. Yes, dear Lord. Nitushaba okubaho kwawe. Father, thank you for these people right now Tata yebare abo bantu who are recommitting their lives before you. Abehonga omu maisho We gawe. invite you, Holy Spirit, Nitushaba ayi Omwoyo Arikwera. descend in power Shuuma omu upon maani. every man, Ahari buri mushaija. upon every woman. Aha buri mukazi. In the name of Jesus Omu Christ, iziina rya Yesu Kristo. send your help from above. Tindika obuhwezi bwawe. Come, Holy Spirit. Shuuma ayi Omwoyo This is Arikwera. Pentecostal week. Egi ni wiiki ya On Sunday, we are celebrating the Pentecostal Sunday. Father, these people need another Pentecost. Father, visit them in the name of Jesus. We break every bondage. We come against every curse. We come against every sickness. We come against every disease. We pray against every force of darkness that are trying to bind these people. May the Christ set you free and free indeed. We speak total freedom in them. Where the Spirit of God is, there is liberty. Receive your liberty. In the name of Jesus, we pray for freedom. Father, set your people free from bondages, family bondages, family bondages, family ties. In the name of Jesus. Of Jesus. In the name of Jesus, receive your freedom, receive your deliverance. Father, may your kingdom come. May your presence come and fill.